Nyang i luwa nyan banmandum fatamorgana di inoe. Teungku, ilôn hawa ku Teungku lagèe aneuk-aneuk i luwa Teungku. Asai ka seupôt kana Honda saboh Teungku. Ilôn hawa ku Teungku sôk luweue keutat Teungku. Sôk bajèe keutat Teungku. Sôk jilbab ala kadar nyang mè-mè panté keudeh Teungku. Neuk, nyan hanyalah sebagai fatamorgana, seakan-akan indah, tapi pada dasarnya tidak indah. Jaga dirimu, jaga harkat martabatmu, jaga wibawamu, jaga kehormatanmu, maka besok akan Allah kirimkan laki-laki yang pantas untukmu. Hai neuk, akai beugöt bèk gatai. Aneuk inong bèk keu mandum. Hai, nyoe lôn peugah kana ramé aneuk dara mak. Ramé aneuk agam-agam. Nyoe keunoe. Hai, aneuk dara, ikah nyang pakèk-pakèk HP, nyang kayém-kayém foto, ikah nyang lawét nyoe ka peugöt-peugöt foto kah bak status, engkau hati-hati. Ada dosa jariah yang akan kamu bawa meunyoe kah maté singoh. Foto kah mantong na bak Facebook, foto kah mantong na bak Instagram, foto kah mantong na bak TikTok. Ulôn ka buka-buka jilbab, lôn yakin singoh akan geupeurtanyakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Lakèe meu'ah. Geutanyoe meunyoe keuneuk viral hana payah mita-mita viral. Aci ka seutôt YouTube lôn hana. Lôn ayah ngon mak lakèe meu'ah. Teungku droen le bak YouTube soe peuék gob. Droen na YouTube hana. Lôn bèk ilèe YouTube Teungku, Facebook hana lôn. Teungku hana Facebook hana. Lôn sapeue hana lôn. Nyang na tok WA sagai. Tapi meunyoe keuneuk viral Teungku, geupeuviral lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana payah mita viral. Nyang geubeuet derajat di Allah akan geubeuet. Meunyoe memang hana geubeuet derajat di Allah, akan hina selama-lamanya. Maka adik-adik lôn peuleuheun. Hai, nyang inong-inong peuleuheun. Inong-inong lagèe orang ku. Hai, galak tapi ya. Ya.